Allinllanchu turaykuna, ñañaykuna, hatun napaykuyta chaskirikamuychis. Sutiymi Jessica Aedo. Kunan p'unchaypis wakmanta kutiramuniña periodicokuna willakusqankuta yachananchispaq. Viernes 14 p'unchay enero killapi kay willakuykuna kashan. El Peruano willakamun. Perú suyunchis Colombia suyuwan kuskanchakunku iskayninkupaq allin wiñay kananpaq. Iskaynin suyukunamanta umalliqninku suqta kaq Gabinete Binacional huñunakuypi rimanakunku COVID-19 unquymanpas churapakunankupaq yanapanakunqakus. Hinallataq La República apamun. Congreso Constitucionta ama t'ikrachinankupaq kamachiyta ruwasqan Castillupaq manan chaninchu. Ichaqa chay t'ikrayta kamachiq mañarikunqapuni chayqa Congreso chaskinallansi kanqa. El Comercio apamun. Noqaqa nirani Castillo ch'uya puriyta chaninchashanña. Chaynata Contralor General Nelson Shack rimamun. Paypaq kay gobierno kamachikuykunata mana chaninchaspas funcionario runakunata churashan. Hinallataq Correo willakamun. Mosoq Constitucionta churaytapunis munan. Hatun kamachiypi Carta Magna nisqapi ima t'ikraypis kananpaq Congresuraq qhawaspa purichinan. Ichaqa chayqa Pedro Castillupaq manas chaninchu. El Diario del Cusco apamun. Kunan killapi 23 p'unchayta vacuna churaqkuna wasin wasinta purinqaku. Chaynata Cuscopi hampiqkuna llank'anqaku COVID-19 unquy ch'iqiriyninta hark'anankupaq. Hinallataq Perú 21 apamun. Castillupaq congresistakuna Constitucionta amachanankupaq mosoq kamachiy ruwasqanku manas chaninchu. Payqa Constitucionta t'ikrachiytapunis munan. Jurado Nacional de Elecciones nisqapas Congresuta chaninchanan nispas nimun. Chaymantaqa Ojo apamun. Qayna wata 18,215 carrukunatas suwarunku. Suyunchispi millaytas watan watan suwakuna yapakamushanku. Kunanqa qarak'umpu hayt'aymanta willakuykunata riqsisunchis. Depor, Lapadula puriynin. Kunan wata Lapadula manaraq pukllanchu. Aswantas equipo Benevento nisqamanta harunchakushan. Ichaqa Italia suyuman Primera Liga sutiyuq llallinakuyman kutiyta atinmanraqsi. Tukunapaq Libero willakamun. Alianza Lima yanapakuy aypaypi llallin. Universitario hinallataq Alianzatapas kikin sponsor nisqas iskayninkuta yanapan. Ichaqa Alianzaqa aswan qullqitas chaskinqa. Chaynan kasqa periodicokuna willakusqanku turañañay, hinaqa nuqaqa ripusaqña, lunes p'unchaytaña tupaykusunchis.